Gorol. Jak to Gorol na Śląsku? O co się rozchodzi? Gorolski Przemek Olszowy, ja, który pochodzi stąd. Ja, ganz genau. Witajcie w Jabłonkowie, no i dalej na wschód wysuniętym mieście w Czeskiej Republice. Mieście, dziedziny są jeszcze dalej na wschód. To jako to? Są my na Śląsku, albo są my we Czechach? No, Czeska Republika składa się ze trzech tajlów: Czech, Moraw i Śląska. Niektórzy zapominają, co Śląsk jest też pod czeskim kierunkiem. Jeśli ktoś jeszcze nie widział filmów o Peterswaldzie, Kajze, Kamilem Czaińskim wkluczony w sytuacji o Ślązoków i Śląska pod czeskim kierunkiem, to niech kuknie. Proszę jeszcze do filmu o Jaworzu, kaj ekleruje całko historię, całko kultura, tak wkludzą w sytuację cieszyńskiej tajle Górnego Śląska, bo są my genau na cieszyńskiej tajli Górnego Śląska pod czeskim kierunkiem. Po śląsku jabłonków, po polsku jabłonków, po czesku jablunkow, po niemiecku jablonkau. Je to miasto w okresie frydegmistych w morawsko-śląskim kraju. Pierwsza wzmianka o tym placu pochodzi ze 1435 roku. Miejski zakon to 1532 rok. Kwateruje tutaj kole 5,5 tysiąca personów. We wszechobecnym cenzusie z 2021 roku 3,74% to jest 199 personów zadeklarowało śląską narodowość. Czechów jest tutaj 3286, Polaków 871, Słowoków 107, Morawioków 44, Wietnamców 9, Niemców 7, Rumów, Rusów i Ukrainioków po 1. Niektórzy wpisali dwie narodowości. A przymungu tutaj nie było, no ale podług sondażu z 1920 roku, który zmajstrowali delegaty Śląskiej Ludowej Partii, Genau, Byczański i Śliguń, 50% personów wylowałaby Czechy, 40% Polski, 10% było neutralnych. Wyniki biera ze buchu od Jercińskiego Historia Narodu Śląskiego. Place te po 1920 zostały dali we Czechosłowackiej Republice. Place te leżą 95 km na południe od Katowic. Są my na ringu. Widzicie, co ring jest potajlowany cestą, a dzisiaj jest niedziela, 4 sierpnia. I od piątku do niedzielę w pierwszy weekend sierpnia co roku odbywa tutaj się Gorol. Jak to Gorol na Śląsku? O co się rozchodzi? Gorolski święto. O co się rozchodzi? Muszę wam to wytuplikować. Inaczej górolski święto. No to już coś bardziej. Ja Gorol to w cieszyńskim dialekcie śląskiej gotki. Górol inaczej. Nie wszędzie na Śląsku Gorol oznacza to, co na wschodzie Górnego Śląska, czyli Ausländer. Nie, Iwanot kiedyś pisał taki artykuł chyba we Wyborczej, co oznacza Gorol i co by my przestali tak godać. Toż już mało kiedy tak godą, a głównie Ausländry na Śląsku to są Poloki, to już godą Polok i o to się rozchodzi. Fajer jest od 1948 roku, od 1948 po II wojnie, na bazie święta gór, które fajrowali przed II wojną. Yeah.
za słoneczko spoza stożka. Obudzimy miłej wody oczka. Między nami pobłyskują słoników ogniska. Opróżki się migotają przy ogniskach blasku. Dole ognia pełno śniegu słakają w ciasku. Tausendy personów tutaj przyjeżdżają. 20 tausenów było w 2007 roku. No i jest to święto kulturalno-folklorystyczne. Nie ino tutaj ze Śląska, no ale trafił rzek ze Wilamowic, pozdrowią. Jeden synek, no on tam nie ma ze Wilamowic, ale był przewleczony za Wilamowioka. Widział rzek ze Chorwacji, ze Litwy. I większość uroczystości mamy we miejskim lasku. Witamy Faroża, kaje Faroż! Witamy Faroża tu! Ojcze, ho, ho! Wiecie, gorące święto, bawcie się w Lwowie! 77 Tak,
O pół 11 było nabożeństwo komuniczne, tak było szlajbnięte, tak richtig to była msza z udziałem wanielickiego biskupa, który był na Pędzyi, który kozał mszo po polsku. No ale ja się tam za dobrze nie czuł. Zaczęli od Boże coś polskie, potem na komunio Czarna Madonno i na koniec dawna Polski, Tyś Królową Maryjo. No, widać, co to jest tu taką polskość promowano. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa, a także Jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam Go szukali. Gdy zaś Go odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabi, kiedy tu przybyłeś? Szanowni Państwo, zacni goście, kochani bracia i siostry w Chrystusie, zacny księże proboszczu. Dziękuję za to miłe przywitanie w wstępie i za możliwość wygłoszenia homilii na tym miejscu. Dziękuję też organizatorom za zaproszenie i ten piękny pomysł realizowany od szeregu lat włączenia nabożeństwa czy mszy ekumenicznej w ramy programu obchodów Góralskiego Święta, by nie zapomnieć o Bogu i Jemu podziękować za Jego dobroć, miłość, łaskę i błogosławieństwo. Z ramienia wierzących innych wyznań i Śląskiego Kościoła Ewangelickiego Augsburskiego Wyznania, którego jestem członkiem, pozwolę sobie Was wszystkich jak najserdeczniej pozdrowić. Cieszę się z tej wspólnoty, którą tworzy nie tylko miejscowy lud, czy górale i dolanie z całego Śląska, Cieszyńskiego, Jabłonkowska, lecz też zacni gości spoza granicy. Kiedy słyszałem te imiona i ile ich było z Polski i tu lokalni też politycy, no chciałoby się bić brawa, ale chyba nie wypada w kościele. Dzięki Bogu, że w tym roku pomimo wielu zawieruch w świecie znowu mogły wyruszyć tłumy w kierunku Jabłonkowa, tego przepięknego miasteczka usadowionego nad brzegami Łomianki i Olzy, w tym malowniczym kraju wśród beskidzkich gór pomiędzy Stożkiem i Kozubową, na pograniczu trzech państw, Czech, Polski i Słowacji. Jakby też kontynuując ten tydzień, czy te dni kultury beskidzkiej w Żywcu, ale też na innych miejscach, w Wiśle, Szczyrku i dalej. Chociaż nie jestem wtajemniczony w szczegóły, domyślam się, że nie tylko wy, przychodzący ludzie na Góralskie Święto, wyczekiwały tych dni, lecz też sami organizatorzy. Bo przecież ile to trudu, poświęcenia. A wy, jak widzę, żyjecie tym. Od święta do święta. Jedno się kończy, a już człowiek myśli, jak będzie w przyszłym roku, co należy zrobić, kogo zaprosić, jaki program stworzyć.
jest szajbnięte w Wenecu, co mniejszość polsko organizuje ten fajer. Poloki ten, no, zahabili ta nasza kultura i gadają, co to jest ich kultura. I pod przykrywką polskości organizuje się śląskie fajery. No niestety, piszą też za Olzie. No nie ma czegoś takiego. To jest zachodnio-tajla księstwa cieszyńskiego, które jest tajlą Górnego Śląska. Nie ma czegoś takiego, zaś propagandowe miano, tak jak Opolszczyzna. Tak richtig przy ringu, choć dzisiaj tu mamy cestą potajlowane, tak jak Żech powiedział, mamy kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Bożego Ciała. Pierwotny kościół był już tu w 1223 roku, no ono i przodzi, no ale pierwsze zmianki drzewiane. W 1401 wystawili nowy kościół, większy też drzewiany, w 1615 zgorął. Trzeba też podkreślić, co od XVI stulecia genau do 1615 był w rękach wanilików, nie skorzy katolicki. No, przed reformacją też katolicki. I co dali? 5 lat nie skorzy wystawili nowy kościół, czy to, że co we sznicie renesansowym, choć to, co dzisiaj widzę, to barokowy, no nie skorzy na zicher przebudowali. I potem jeszcze rozbudowali w okresie międzywojennym, w XX stuleciu, dryny przebudowali to w takim sznicie modernistycznym, no i tak je do dzisiaj. Przy rynku mamy naprawdę wiele fajnistych budynków. Po mojej prawej zajcie mamy filia Muzeum Cieszyńskiego Śląska. Funguje ona tutaj od 2001 roku. Są my tak genau w najstarszym murowanym budynku we mieście, który powstał w latach 60. XVI stulecia jeszcze w dobie renesansu. Wybudowali go dla burgermeistra Jabłonkowa, a jest mianowany ten budynek domem książęcym, bo w 1592 nabyła go cieszyńsko-księżną Sydonia Katarzyna. Zatrzymała się też nie skorzy w nim Elżbieta Lukrecyjo, która jest związana z tym domem książęcym. Nie skorzy to niszczało po wojnie, na szczęście niedawno wyremontowali. I budynek wyróżniał się, bo był jedynym murowanym budynkiem w mieście. Zabudowa jabłonkowa była tako. Drzewiano, no szkoda, co to się nie zachowało, to na rynku tak wyglądało, aż do 1890 roku, kiedy miasto zgorało. No i drzewiano zabudowa też zgorała i na tym placu powstały nowe, murowane budynki. I tu chyba mamy najważniejsza sprawa. Nie będę omawiał wszystkiego, ale gadają, no co dość tu tylu Polaków było. No ale musimy wiedzieć, co kiedyś spisy wszechobecne, cenzusy wszechobecne były podług gotki, a nie podług narodowości. Te austriackie, austromadziarskie, no i wiele Polaków, 89, w 1880%, a 89%, 84, w 1910 to jest gotka. I tu dobrze szrajbli, nie propagandowo, co to jest struktura mieszkańców Jabłonkowa podług gotki potocznej. A dopiero od 1921 są cenzusy podług nacyje i mamy czesko, słowacko, niemiecko, polsko, żydowsko i śląsko, no ale śląsko i no teraz jeszcze 2021, co tu nie ma dopisane. No i obejrzyjcie, pierwszy spis, kaj było można zadeklarować śląską narodowość, no bo przodzi nie szło, to był we 39, za czasów nazistowskich, wiela 74,4, a polskiej 12. Niemiecki 12, czeski i słowacki zusammen 1,2. Toż widzicie, co richtig to były Ślązoki, autochtony, które nie skorzy po II wojnie światowej się spolonizowały. Wiela Ślązoków we 2001 1,5% i 10 lat nie skorzy podobnie.
Ja, to są autochtony, tutaj co mieszkają, które się spolonizowały po II wojnie światowej. A czemu deklarowały język polski? No, śląskiego nie mogli wpisać, a śląski bardziej był podany na polski i chcieli się odróżnić od tego czeskiego też bez to. Ja, to byście wiedzieli, jako to wszystko tu wygląda. Łobleczki miejskie, które były mianowane jackowskimi. Ja, łobleczki mieszczon Jacków. To były jedne z najbardziej szykownych, najbogatszych śląskich łobleczek. Ja, obejrzyjcie na tego chopa. I nikaj indziej tak na Śląsku się nie nosili. I Nowe Jabłonkowie, i w najbliższych okolicach. Tak to wygląda. No pięknie, szykownie. No i baba też wyrychtowano je richtig szykownie. W okolicach Jabłonkowa mamy graniczny trójstyk. 3 sztaty dzisiaj się tutaj trafiają, stykają. Czesko-Republika, Słowacko-Republika i Polsko-Rzeczpospolita. Ja, no ale tak je dopiero od 1993 roku, kiedy to powstała Czesko-Republika i Słowacko-Republika. Wcześniej była Czechosłowacyją. Już nie na ringu, no ale przy ceście, kiedy idzie z ringu na cmentarz, mamy miejski urząd. No ale pierwszy nie był to amt. W 1905 powstał budynek jako secesyjno willa, no mono to za wielkie słowo. Była to gospoda u Rosenberga. W 1935 roku w boczną ścianę wmurowali tabula ku ezocy pierwszego prezydenta Czechosłowacji, pierwszego w ogóle po I wojnie światowej Masaryka. W 1905 roku powstała ta willa w sznicie secesyjno-eklektycznym. I ona genau przy amcie. Od 2008 roku jest to Muzeum Wojskowej Historii Cieszyńskiego Śląska, a pod koniec 1914 roku mieszkał tutaj polski bandyta Józef Piłsudski, który od Polaków ma fez zoca, a tak richtig tej zoce mieć nie powinien. On był wtedy brygadierem, była pierwsza wojna, a on był w austriackiej armii. Ja w sumie przy polskiej szkole z 1928 roku, szkoła miana Henryka Sienkiewicza, a ze mną jest Przemek Olszowy, ja, który pochodzi stąd. Ja, ganz genau. I słuchaj, chodził żeś do tej szkoły? Ja akurat nie. Ja chodził do czeskiej szkoły podstawowej, a potem i dalej, że studował czeskiej szkoły. A czemu nie chodził żeś do polskiej szkoły? No, to dobre pytanie. dobre pytanie, no, ale tak jakoś wyszło. Moja mama uczyła na czeskiej szkole i cała nasza rodzina dziecki to byli kantorowie, ale na czeskich szkołach, więc moi rodzice obydwo też chodzili do czeskich szkół, to mnie dali też. Teraz tak nacjowo to jest Czech, Polok albo Ślązok? Ja jest taki miks obojgo, czyli Ślązok. Góral Śląski. Genau. No ja, no bo tu Ślązoków podług deklaracyjów, podług wszechobecnego cenzusu je mało, ja. No ale większość tych, którzy się deklarują jako Poloki, to są no prawie wszyscy autochtoni, którzy tutaj mieszkają od setek lat i to nie są etnicznie Poloki, no to są Ślązoki, które się deklarują jako Poloki, bo tu nie przyjeżdżały tak jak do Karwiny, do Ostrawy, do Bielska, do Czechowic ludzie do roboty, nie? Ty żeś powiedział, no i przyjeżdżali trochę z kuli Huty Sinieckiej. Tak, ale to już dawniej. To już my są w dalekiej historii. No.
czyli I bez to tu są te autochtony, które z Galicji nie przyjeżdżały. I ty żeś powiedział, że twoja familia przybyła kaś z Katowic, ja? tak się mówi, tak się wykłada, no, ale dokładnie też jakbyś się podzielił na ten rodokmen, tak też jedna gałęź tam przyszła z Ostrawy, druga tam od Łopawy, Suche Lasce Łopawy, dalsza zaś tam jakaś z Polski, czyli... Ale głównie to była emigracja wewnętrzna, czyli Śląsko. Ja. Po jakim tak jest? Co te Ślązoki, które tu są, tak tych deklarują się w większości jako Poloki, a w 1939 roku, jak był spis za czasów nazistowskich, 74,5, że pokazywał we muzeum, się deklarowało jako Ślązoki. No to jako to jest? No to jest ta sama ludność, to są potomkowie tych i roz się deklarują, tak, roz tak. Nie więcej. No nie wiem, czy jest osoba ganz kompetentna na to o tym coś i sądzić, ale co ci mogę za sobie powiedzieć, tak wszystko zależy od danej sytuacji a i ekonomicznej kieruje. Konkretnie trzeba w tym, jak żeś mówił, za Niemców, tak była sytuacja taka, że kto nie podpisał Volkslistę, ten to miał ciężki, ja? Ten potem szedł do Auschwitzu albo to. Z drugiej strony zaś Niemcy potrzebowali, aby tu ci ludzie zostali, aby ktoś ich w tej hucie robił. Czyli była ta możliwość tej trzeciej kategorii Volkslisty. Ale nie zadeklarowali się jako Niemcy. Ale jako Ślązoki, no tak było. Ale trzeba teraz jakoby lepiej wychodzi, żeby była ze strony państwa ta podpora dla tej kultury, dla tego folkloru. Je geld, nie? Je mniejszość Chodzi polską geld. oficjalnie zarejestrowana, tak jak we województwie opolskim, no nie ino, no, na całkiem Górnym Śląsku, no ale najwięcej hań, je mniejszość niemiecka, no to też są Ślązoki autochtony, które się deklarują, oni się podwójnie najczęściej deklarują niemiecko-śląsko. A tu podwójnie się mało w to chyba deklaruje. Nie wiem jakoby ganz data dokładne, ale coś ja chciał jeszcze powiedzieć, że jak się zadeklarujesz jako Ślązok, to państwo cię bierze jako jakąś tam odnoś czeskiego naroda. Czyli może Czech, co by my ci dawali, masz co chcesz. Genau. Ale jak się przygłosi człowiek ku mniejszości Polski, no to od razu są... Czyli wszystko się rozchodzi tak richtig łogel. Okej, by była mniejszość śląsko, daj pompuszku co to będzie, to mono by to było zaroski inaczej i tam polsko tajla by straciła, tam niemiecko na tym byłym pruskim Górnym Śląsku. Bo zawdy oni nas rozgrywają na te dwie nacje, polsko i czesko. Ja? I to też godo, że jak tu jest polska szkoła, ale są też czeskie szkoły, co pokażemy w przebitkach w Jabłonkowie, jedyno, szkoła z polską gotką. No ja. Ale taka ciekawostka, że na Zaolżu są czeskie szkoły coś przez 100 roków dziepro. Przedtem czeskich szkół nie było, były tylko Volksschule i szkoła ludowa. Nie? No bo to Ślązoki deklarowały polsko-gotka używano, bo co było odróżnić od czeskiej, a śląskiej nie było można sztrajbnąć. No i to już godą we muzeum, no i też z kuli tego. A tu tak richtig na co dzień idzie w Jabłonkowie go dać po śląsku, jak nawet trafisz, nie wiem, Czecha, no to on cię bez problemu zrozumie? Pokiel to jakoby Czech tu stąd, tak trzeba nie musi mówić, ale dycki rozumie. Bo ten styk z tą gwarą tu jest wszędzie. Ja się też trafił we muzeum z tym, co ja godał tam po śląsku, nie? Oni tak roztomajcie odpowiadali, troszkę coś tam po śląsku, troszkę po polsku, troszkę po czesku, no ale godą w Czechach staram się go dać po czesku, ale godą tukej na Śląsku jeszcze, co je tylu Ślązoków, to by da godą po śląsku. Jasne, a jeszcze, że chciał dodać, że nawet jak przyjdziesz na urząd, bo to na gminę, tak są tam wszystko dwojazycznie i możesz mówić po polsku z nimi, no ale kto tu umie po polsku? Wszyscy po śląsku mówią. No we szkole, a doma kto wie. Czyli nawet na urzędach tą gwarę można słychać. Śląsko-gotka, śląski
język. No wiadomo, w tej odmianie tu cieszyńskiej, a tak jeszcze bardziej jabłonkowskiej, No. to troszkę inaczej go docie niż my. Ja. Ja, i to jest ta rozmaitość śląskiej gotki, śląskiej kultury i tak to jest. Czyli teraz my przyszli na żydowskich Rbitów, Kierchów, Ja. po naszemu, kaj są reszta grobów żydowskich obywateli Jabłonkowa, którzy zostali we większości zamordowani w Auschwitzu. Porę się ich wróciło, ale co się wrócili, poszli do Izraela. Porę tu też zostało, ale To na początku XX stulecia chyba ten Friedhof powstał, tak jak ta bulka. Ja. Tutaj mamy klasztor Franzmanów poświęcony w 1994 roku, a historię Franzmanów napoczyno się w 1990. Byli oni kapelanami u sióstr Elżbietanek. W 92 Elżbietanki dali im ten dom. No i jest tu ponoć dwóch zakonników i posługują w miejscowym kościele i po polsku i po czesku, a pochodzą oni ze prowincji w Nieowzięciu Najświętszej Troje Maryi, ze Panewnik, ze Katowic. Panewnik kaj je centrum tej prowincji, a ja znam zakonników ze Panewniki. Nawet tutaj wiem, że niedawno był jeden taki, którego że znam. Po naszej prawej zajdzie klasztor świętej Elżbiety albo Alżbety, wybudowany w 1928 na wierchu Antoniczek. Ja? Mamy tu kościół, mamy tu klasztor i też siostry Kludzą Mialty sami chyba. No ale przodzi od 1861 roku klasztor był Kainidzi. To nie ma zaczątek Elżbietanek. był po naszej lewej stronie, tam bardziej na dole, przy centrum miasta, na Kałuży. Jak chcecie, rzeka Olza. Genau. I właśnie z tego powodu, że tam było kupa tej wody, no to się musieli przekludzić. No i dzisiaj tam jest ruina, jest tam jakieś centrum biblijne. Światowe Muzeum Biblii. No, ale to dopiero się tworzy chyba, ja? Nie, to już funkcjonuje, ja? jak się lata. No. No ale widzieliśmy, budynek nie ma fajny. A Elżbietanki przyszły z Wiednia w połowie XIX stulecia z kuli tego, co powstał Lazaret, co by się opiekowały tymi niemocnymi. Kończymy Roztomili, Inczy Landschaft, to też jest Jabłonków. W latach 80. postawili te bloki, ja? Tak było. Wyburzyli stare. I postawili, bo było trzeba bytów dla nowych obywateli, to postawili. Genau. Dziękuję Ci pięknie. Rodrzech je, co żech się mógł z Tobą trafić w końcu. Jorzek też strasznie będziesz do mnie przyjechał. Rod, co żech przyjechał w końcu do Jabłonkowa, muszę się przyznać, co tyle razy żech realizował na Śląsku po czeskim kierunkiem i Zabajta i tak dalej, a w Jabłonkowie nigdy żech nie był, nigdy nie było po drodze. No i wczoraj, słuchajcie, no to było na kanale Tydzień do Zadku, byli my w Dąbrowie na zachodzie Górnego Śląska, teraz my są na południu i widzimy, co jednak roszczenie śląskie jeden, to jest Rostmajt. Tu jest całkiem inaczej niż na zachodzie. I naprawdę ten Śląsk jest niesamowity. A ja bym jeszcze dodał, że mam nadzieję, że się nie widzimy ostatni raz. A że planuję mosty i inne okolice, obejrzymy, Eli to będzie latoś, Eli na bezrok. To się uvidzi. No ale takie coś musimy richtig szafnąć, bo te place to nie ino Jabłonków, no ale też okolice. To tyle na dzisiaj, bawcie się, a widzimy się za tydzień, jeszcze nie wiem genau kaj, chyba zaś na zachodzie Górnego Śląska.